Telah berkata Imam Abu Syamah, syekh guru daripada Imam Nawawi. Wa min ahsani mabtada'a fi zamanina, wa min ahsani mabtada'a fi zamanina ma yaf'alu kullu amin fil yaumil muwafiqi li yaumi maulidihi sallallahu alaihi wasallam minas sadaqati wal ma'rufi wa izhari zinati was surur. Ujar Imam Abu Syamah, guru paguruan daripada Al-Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala, nang menulis kitab Riyadus Shalihin, nang mensyarahkan kitab Sahih Muslim, dan banyak karangan-karangan Imam Nawawi, guru sidin nih mengomentari. Ujar sidin, dan sepaling bagus, wa min ahsani mabtada'a fi zamanina, dan wa min ahsani, dan setengah daripada yang paling bagus apa yang telah memperbuat. Wa min ahsani mabtada'a fi zamanina, dan setengah daripada nang paling bagus apa yang telah ibtada'a, memperbuat perkara baru, mubtadi', bid'ah itu kan perkara baru, sesuatu nang paling bagus nang diperbuat perkara baru fi zamanina, pada masa kita wayahini, jar sidin, ma yaf'alu kullu amin, ma yaf'alu atau ma yuf'alu, apa yang diperbuat tiap-tiap tahun, fi yaumil muwafiq, pada hari yang bertepatan, liyaumi maulidihi sallallahu alaihi wasallam, pada hari yang bertepatan dengan lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, minas sadaqati, daripada bersedekah, wal ma'ruf, dan berbuat baik, wa izharu zinati wasurur, dan menampakkan perhiasan-perhiasan dan kegembiraan-kegembiraan. Ini di antara nang paling bagus bid'ah nang terjadi di zaman kita wayahini, jar sidin, bid'ah tapi paling bagus. Artinya berarti bid'ah itu ada nang bagus, ada nang kada. Maka munnya bagus, terusakan saja. Ulama menyebutakan nang paling bagus bid'ah itu di antaranya apa yang telah memperbuat atau ma yuf'alu kullu amin, apa yang diperbuat tiap-tiap tahun yang harinya itu bertepatan dengan lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila datang bulan Maulid, bila datang bulan Rabiul Awal, urang banyak basadakah, banyak urang bamasakan. Wal ma'ruf, berbuat baik, beundangan, besarwanan. Wa izharu zinah. Napa lagi? Menampakakan perhiasan-perhiasan, bukan zinah tu lain, nang berhubungan seks tu lain lah. Zinah, menampakkan bezinah aja, uma bulan Maulid bezinahan urang. Lain. Ini maksudnya perhiasan tu, nah, asalnya masjid kada belampu, dilampui, nang asalnya kada disapui, kenapa ya, menyambut bulan Rabiul Awal. Nampak urang di situ, kampung rami, kampung berubah seketika apabila datang bulan Rabiul Awal. Nah, wasurur, dan kegembiraan-kegembiraan nampak di bulan Rabiul Awal itu. Kita ni alhamdulillah badiam di kampung atau badiam di Kalimantan Selatan, Kalimantan Timur, Kalimantan, wilayah Kalimantan, Kalimantan ini orang nang cinta lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Buktinya bila bulan Maulid rame ya lah. Ini bulan Maulid nang tahun tadi karena ada isu acil corona warai. Jadinya kada corona kita undangan di mana-mana biasanya pun habis santri bemakanan terus. Bilang kada makan di dapur lagi sudah. Maginya buhan penerbangan panyairan balamak tu pang awak sudah. Kenapa ya? Ini pang banyak urang nang basarwanan menyambut lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa inna dzalika ma'a ma fihi min ihsan, maka sesungguhnya yang demikian itu, urang nih basadakah, banyak berbuat baik, nampak kegembiraan-kegembiraan di bulan Maulid itu, itu semua jar sidin ma'a ma fihi, beserta apa yang terjadi padanya, Minal ihsani lil fuqara, bagi berbuat baik kepada buhan fuqara, orang-orang fakir, orang fakir disarwani, kakawanan di kampung diundangi. Nah, ya lah, nang sugih-sugih nyumbalih sapi biasanya. Lain nang ampun sapi, nang sapinya disumbalih. Itu napa? Masy'arun, sebagai ungkapan bimahabbatihin Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebagai ungkapan rasa cintanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lain rasanya bila bulan Maulid itu, lain rasanya. Ya lah, kenapa ya kita gembira? Karena pada bulan itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilahirkan oleh Allah Subhanahu wa taala, zahir ke dalam dunia. Sehingga kita ini barataan, jakanya kada Nabi, ialah kada masuk Islam. Mungkin kita jadi masuk neraka barataan. Kenapa ya? Karena agama sebelum datangnya Rasulullah, apa agama kita? Di Indonesia dulu nih. Kaharingan, Hindu, Kristen, apalagi ngarannya, nang manyambah patung, manyambah wadai, manyambah macam-macam. Buddha, ya kalo, macam-macam. Nah, alhamdulillah, Rasulullah lahir membawa agama Islam, sehingga ujar Tuhan, "Inna dina indallahil Islam." Agama di sisiku, nang menurutku agama nang bujur tu, jar Tuhan, Islam. Alhamdulillah, kita beragama Islam. Walaupun buhan nang Kristen, buhan Hindu, buhan Buddha tu maakui buhannya nang bujur, tapi Allah memadahkan agama di sisiku, jar Tuhan, adalah agama Islam, agama nang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka syukur kita, wajar kita bila bulan Maulid itu lebih gembira daripada di bulan-bulan yang lain. Itu sebagai ungkapan bimahabbatihin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan kecintaannya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa ta'zimihi fi qalbi fa'ili dzalika, dan rasa membesarkannya di dalam hati orang nang memperbuat yang demikian itu. Rasa besar, rasa baharga banar lahirnya Rasulullah tuh. Di dalam hati kita nih barataan merasa keuntungan banar. Kita nih dijadikan oleh Allah umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya ketika bulan Maulid, wah, Ma, bamaulidan kena terbangan, Ma. Lalu baca syair. Thala'al badru alaina min saniyatil wada', wajaba syukru alaina ma da'a lillahi da'. Itu ungkapan bubuhan orang ahlul Madinah ketika Nabi datang ke Madinah menyambut. Untung banar mereka. Kenapa ya? Karena mereka kedatangan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa syukrullahi ta'ala ala ma manna bihi min ijadi rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Wa syukrullahi ta'ala, dan mensyukuri atas Allah Subhanahu wa ta'ala, ala ma manna, batasydid tu, ala ma, atas sesuatu, manna, yang telah memberi nikmat oleh Allah Ta'ala, bihi, dengannya itu Nabi Muhammad tadi, min ijadi rasulihi, daripada lahirnya, ijad tu daripada terjadinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, allazi arsalahu rahmatan lil alamin, yang mana Allah kirim ia Nabi Muhammad itu menjadi rahmat bagi sekalian alam. Jadi ungkapan rasa syukur kita karena Nabi Muhammad lahir sebagai rasul untuk sekalian alam. Kama qala Allahu ta'ala, "Laqad mannallahu 'alal mu'minina idz ba'atsa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin." Sungguh telah memberi nikmat oleh Allah Ta'ala atas orang yang beriman. Ini kan bulan Maulid terpakai kena ini, ya Allah. Kaina ikam mun wahini kita lampu buhan ikam anggaplah 5 watt barataan. Ustad anggaplah 10 watt. Jadi masih pintar ustad lagi daripada buhan ikam, ya lah. Tapi kena ikam ada suatu ketika bulik ke kampung, di kampung ikam tuh lampunya sawatt aja. Kaya kungkunang. Insya Allah, untungnya aku sakulah, untungnya bisa baca manakib, untungnya belajar hadis, untungnya bisa mengaji. Dipakai urang sakalinya sebab saurang paling pintar di waktu itu. Kalau wayah ini ikam paling kada pintar. Kenapa yo? Masih banyak lagi nah urang labih daripada kita. Tapi ketika ikam keluar daripada Pondok Darul Ilmi ini, nah akan menghadapi urang-urang nang di bawah kita barataan. Nah, waktu itulah insya Allah ilmu ikam bermanfaat barataan. Tabaca kena guru anu sedikit ceramah tentang maulid jar. Apa kitabnya nih jar? Alhamdulillah waktu di pondok belajar kitab Misykatul Anwar. Nah, yang lalu ada ikam babacaan. Laqad manallahu 'alal mu'minin. Ini ayatnya, sungguh telah memberi nikmat oleh Allah atas orang yang beriman. Idz ba'atsa fihim rasulan, ketika membangkitkan atau mengirim Allah Ta'ala, ba'atsa tu mengirim pada mereka rasulan, seorang rasul, ya Nabi Muhammad, min anfusihim, dari diri mereka sendiri. Artinya Rasulullah itu dikirim bukan daripada jin, bukan daripada malaikat, tapi dari kita jua, manusia. Supaya apa? Jadi Nabi itu dikirim min anfusihim, dari diri mereka, supaya, karena Nabi ini kan nang pacangan maumpati bubuhan manusia. Amun nabinya malaikat, lalu kita manusia, kaya apa maumpati? Nabinya kada kelihatan. Cara makan, cara bajalan, kemudian cara anu bahira segala, masuk WC, sembahyang kaya apa? Turuti aku jar Nabi. Sallu kama raaitumuni usalli. Sembahyanglah olehmu sebagaimana aku sembahyang. Tapi kaya apa kita nuruti Nabi sembahyang, nabinya kada kelihatan. Misalnya Nabi malaikat, lihati aku jar Nabi, nah aku sembahyang. Jadi kita mana urangnya kadada. Tapi makanya oleh karena itu nabinya itu min anfusihim, dari diri mereka sendiri. Artinya dari golongan kita jua, bubuhan manusia. Sehingga kita kawa, oh Nabi maangkat tangan, Allah, oh mana Nabi maangkat? Oh berarti parak sini misalnya, kawa kita melihati. Nah, Allah tangan kanan di atas tangan kiri, andak sini pulang. Nabi rukuk kaya apa? Lihati para sahabat melihat Nabi rukuk, oh kaya itu. Nah, jakanya nabinya bubuhan jin, makin ngalih dituruti. Tarabang terus siang malam, nah, makan kada kelihatan. Kita kaya apa menuruti sunah-sunah makan, tangan kanan ke tangan kiri kah? Tapi alhamdulillah Allah kirim Nabi seorang rasul daripada diri mereka sendiri, maksudnya dari golongan manusia. Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim, yang membacakan Nabi tadi atas mereka ayat-ayatnya. Quran, wa yuzakkihim, dan membersihkan akan mereka. Maksudnya membersihkan itu dengan sebab Nabi kita, banyak Nabi kita ini menyampaikan amalan-amalan supaya kita ini bersih daripada dosa. Di antaranya apa? Baudu, itu menghapus dosa. Ikam nih lah, walaupun kita nih banyak dosa, banyaklah dosa kita nih lah. Tapi ikam dibanding lawan urang luar, masih banyak urang luar lagi dosanya. Kenapa ya? Karena urang luar tuh banyak nang dilihat, dosa mata, melihat, masya Allah, melihat bibinian keluar seksi, kalau melihat sekwilda sekitar wilayah dada, melihat bupati buka paha tinggi-tinggi, kelihatan sidi salawar dalam, melihat bica, tau lah bica lah? Bica tahu lah? Biding cawat. Itu di mana? Di luar. Kalau kita di sini kada kelihatan, salawar kawan wara ai begantungan. Dada kawan wara ai. Tapi kalau di luar, masya Allah, macam-macam. Ikam lihat liburan tadi tu kaya apa? Ada nang kada ingat bulik lagi ke pondok lagi sudah. Kaganangan tarus. Nah, ada di higa rumah dahulu bahingusan, wahini imbah sudah bulik 3 tahun kada batamuan, masya Allah, kaya India muhanya. Nah, bungas banar akhirnya. Nah, kada tahu dahulu kawan bahingusan wara, imbah sudah 3 tahun ditinggalakan, urangnya putih, hidungnya mancung, sagalanya ganal macam-macam. Nah, itu ujian orang di luar. Nah, kita kadada di situ. Paling ikam ke sebelah sana hanyar ada. Itu pun juga mereka tutup aurat macam-macam. Paling kada sengaja baistilah di atas musala gitu mengontrol misalnya main. Nah, jadi dosa kita ini banyak. Cuma alhamdulillah mungkin Ustaz yakin tabanyak orang di luar pada di dalam. Kenapa ikam di sini walaupun seandainya banyak dosa jua, banyak penghapusnya. Bangun guring, langsung Sembahyang, baudu. Baudu itu nah kita nih lah. Jakanya ikam nih diperlihatakan oleh Allah Ta'ala, lain banyu kada nang guguran waktu baudu tuh, tapi dosa nang guguran. Nah, guguran dosa. Basuh tangan, guguran dosa di tangan. Waktu sembahyang, Allahu Akbar, sujud, Allah, guguran dosa barataan. Kali lima kali sehari sembahyang. Bukan hanya sembahyang wajib aja, sembahyang sunnah, sembahyang duha, sembahyang macam-macam. Nah, makanya insya Allah buhan ikam ni kena banyak nang ahli surga barataan. Kenapa ya? Dosanya terhapusi dengan sebab kita manggawi suruhan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang di luar banyak dosa, tapi panghapusnya kada baisi. Panghapus kada baisi, banyak dosa wara. Ini kita duduk di masjid, mulai daripada sembahyang maghrib sampai isya, pengajian, ini semuanya Ustaz yakin, keluar daripada majelis kita ini, dosa kita habis barataan sudah. Mana? Itu hadis Nabi kita memadahkan. Didoakan para malaikat kita, dikumpuli oleh para malaikat. Paling senang sudah malaikat bila kita nih mau pengajian. Annal malaikata. Napa ujar Nabi kita? Bahwasanya para malaikat, malaikat nih menghamparkan sayap-sayapnya kepada orang nang menuntut ilmu, ridhan bima yasna, karena mereka ridha, senang dengan orang menuntut ilmu. Ikam mulai asrama tadi tuh bawa kitab, niat menuntut ilmu. Makanya ya Ustaz, bawa kitab, jangan pakai ada kitab. Pulpen, orang menuntut ilmu tuh minimal tiga nang dibawa. Pertama, pulpen. Yang kedua, kitab. Yang ketiga, catatan. Nih, kertas kosong harus ada baisi di kantong. Kalau ada nang penting-penting. Jadi, kada mau ulangi lagi ta. Kitab, karena kita kada alim. Karena kita kada bisa lagi, makanya kita bebuku, bekitab. Pulpen, gasan mencatat napa nang dipandirakan guru. Buku nang halus nang kaya ini gasan nang penting-penting. Ini amalan supaya bibinian mengapung. Nah, ini supaya anu, nah ada situ catatan-catatannya. Wah, ini kada tapakai, tapi kena ikam mun sudah kaluar tapakai itu. Handak dikapung binian, tawak lawan kayu, insya Allah dikapungnya. Wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Allah bersihi dosa kita dengan apa Nabi Muhammad, sebab Nabi Muhammad tadi memberikan amaliah-amaliah penghapus dosa. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah, dan mengajari Allah Ta'ala, mengajari Nabi Muhammad akan mereka akan kitab wal hikmah dan hikmah. Wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin. Wa in kanu, dan adalah mereka sebelumnya, min qablu, sebelumnya kita nih, sebelumnya nih, sebelum Nabi Muhammad datang, lafi dhalalim mubin, di dalam kesesatan yang nyata. Kesesatan yang nyata. Kenapa jadi kita sesat yang nyata? Di zaman sebelum Nabi datang disebut zaman jahili. Jahiliyah. Apa jahiliyah itu artinya? Bodoh, bungul bahasa Banjarnya. Kada tahu di Tuhan, kada tahu di adab. Nah, kayak ayam tuh pang sudah. Bila ganal anak, anak diperkosa pulang. Ayam tuh kayak itu kalau inya. Hah? Nah, kada ada aturan, hidup ini kada ada aturan, kada ada adab. Siapa nang melajari adab tuh ya? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai tamu guru kayak apa? Ustaz lihati buhan ikam nih, alhamdulillah, mudahan beadab barataan. Adab tuh artinya apa ya? Akhlak, peraturan nang ada ditanamkan di dalam diri kita lalu kita amalakan. Nah, betunduk, sandal guru dipalingakan, maling sandal ngarannya. Petugas maling sandal ya. Soalnya hilangan bujur sandal orang. Maling sandal tukang palingan tuh nang kayak di luar tuh. Ada seorang ulama ngarannya Syekh Muhammad Ahyat Al-Buguri. Syekh Ahyat Al-Buguri itu sidin waktu mengaji di Mekah, sidin kada beisi kitab. Lalu disariki guru mengaji nih. Kenapa ya kada beisi kitab? Keluar aja sidin. Ma, petugas sidin di luar nih ya, mamalingakan sandal kakawanan ja nah, mamalingakan sandal paguruan dipalingakan sidin. Jadi bila guru tuntung, murid tuntung belajaran, sandal sudah siap dipakai. Kayak itu pang gawian sidin, mengaji di mana? Di luar ya, kada bekitab pang, kada bisi duit. Nah, cuma bila kakawanan tuntungan, kitabnya napa ngarannya nih, sandal sudah tepaling barataan sudah. Kada begaji, aku tadi malingan sandal ikam, kada pada kada. Nah, imbah itu sidin apa? Imbah gurunya meninggal dunia, nang disuruh guru mengganti sidin. Nang disuruh guru untuk siapa guru mun pian kadada lagi, ujar sidin tuh nang mamalingakan sandal biasa tuh nah, itu nang mangganti aku pangajian. Ya Syekh Ahyar Al-Buguri ngarannya. Nah, urang Bogor tapi badiam di Arab, mau nih pangajian di majelis taklim di Masjidil Haram. Itu berkat khidmat, berkat mangganii khidmat lawan sandal-sandal kakawanan. Nah, mudahan buhan ikam nang katuju berkhidmat ini alim barataan kena ya, barakahnya banyak. Nah, kita di pondok ni lah ilmu, berkhidmat jua. Nah, hormat, adab itu dijaga. Qala Syekh, qala al-Imam As-Sakhawi, anna amal al-maulidi hadasa ba'dal quruni salasati. Bahwasanya gawian maulidan itu jar sidin hadasa terjadi ba'dal quruni salasati, sesudah masa yang tiga. Sesudah kurun yang tiga. Masa yang tiga itu masa Nabi, masa sahabat, masa tabi'in. Berarti imbah tabi'in, masa zaman Nabi, masa sahabat, lawan masa tabi'in. Berarti imbah tabi'in, tabi'it tabi'in, hanyar ada urang bamaulidan. Kanapa? Karena di zaman Nabi itu kada perlu membaca maulid itu, kadada lagi. Kadada urang nang, "Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi," membaca maulid Dibai, maulid Habsyi, maulid Azab, maka belum ada lagi. Kenapa ya? Karena manusia di waktu Nabi ada itu urang baik barataan. Kadada nang kada bagus tuh, kadada. Kenapa ya? Mereka dibimbing oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi langsung nang memantau barataan. Jadi semua makhluk nang di zaman Nabi itu urang-urang baik barataan. Semua sahabat-sahabat Nabi itu ahli surga barataan. Ini di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu setelah zaman Nabi meninggal, Nabi meninggal dunia, ngarannya zaman sahabat kah, tabi'in kah? Tabi'in, sahabat. Nah, zaman sahabat. Zaman sahabat ini urangnya baik-baik barataan masih. Walaupun Nabi kadada, tapi Sayyidina Abu Bakar masih ada, Sayyidina Umar masih ada, Sayyidina Utsman masih ada. Banyak tokoh-tokoh sahabat nang mereka ini langsung belajar lawan Nabi. Jadi mereka mempraktikkan amaliyah-amaliyah Nabi itu dengan digawi oleh mereka langsung. Dilajarakan oleh para sahabat. Semua sahabat baik-baik, kada perlu bimbingan dulu. Lalu setelah itu meninggal bubuhan sahabat habis. Siapa lagi? Tabi'in. Tabi'in, urang-urang seperti Imam Hasan Basri, Uwais Al-Qarni, kemudian buhan Sabit Al-Bunani, buhan para aulia-aulia Allah Ta'ala nang baguru lawan para sahabat. Ini masih bagus-bagus lagi mereka, kadada lagi nang mabuk-mabukan, kadada lagi. Nang membunuh urang, kadada lagi. Nang memperkosa urang, kadada lagi di situ. Semua urang baik-baik barataan, kecuali urang-urang nang jauh daripada agama. Nah, lalu setelah zaman tabi'in, zaman tabi'i tabi'in, ini sudah mulai macam-macam kerusakan. Sembahyang zuhur sudah banyak nang kada. Sembahyang maghrib, masjid mulai banyak kada sembahyangan. Jauh daripada ajaran Nabi. Jadi jar raja-raja di waktu itu, kaya apa supaya mambulikakan masa ni kaya bahari pulang? Jadi jar ulama-ulama, kita kisahakan haja kisah Nabi. Kita kisahakan kisah Nabi mulai Nabi lahir, kaya apa Nabi bajalan, kaya Nabi makan, kaya apa. Karena kita ini kalau maumpati Nabi, insya Allah selamat. Kadada jalan selamat kecuali maumpati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu mereka masing-masing mangarang maulid. Masing-masing ulama-ulama tulis kisah maulid, dibacaakan kena, dibacaakan setiap kali acara, dibacaakan bila ada selamatan baca maulid. Nah, mereka bahari itu kada pakai ceramah-ceramahan. Kenapa ya? Karena mereka paham sudah bahasa Arab itu. Kita ini jadi ada ceramahnya karena kan paham lah maulid Habsyi itu lah. Alhamdulillahil qawi sultanu al-wadhi burhanu. Ya, kada ada urang manangis baca itu. Kada paham kita. Paling kita aja kita napa ya? Lawasnya baca maulid. Nah, yang lawasnya kada mau ku padih sudah jar. Padahal itu kisah Nabi barataan. Nah, lalu dibacaakan urang kisah Nabi, ingat urang kembali kisah Nabi, para sahabat tuh ingat pulang Nabi ini, Nabi ini, macam-macam kisah Nabi Muhammad nih. Akhirnya para urang-urang kampung ini banyak berubah, banyak bertaubat, kembali mengamalkan agama. Nah, kenapa ya? Karena mengisahkan Nabi Muhammad itu turun rahmat, rasa-rasa hadir Nabi kita. Bahkan ujar ulama, kena ada di sini dikisahkan, ketika orang membaca maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu, Nabi hadir jua, apalagi di waktu asyraqal. Di waktu kita Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Nah, di waktu itu ulama-ulama nang wara, ulama-ulama nang bujur-bujur alim, mereka melihat dasar bujur Rasulullah tu datang. Kita warai kada melihat, karena kita ini banyak dosa. Nah, di dalam kitab disebut tu, nah, ada tu nah halaman 15 tuh. Halaman 15 di bawah tuh, ada di sebelum judul tuh. Wa nuqila an ba'dis salaf adalah annan nabi yasta'zinu rabbahu li huduri haflati maulidihi wa bihudurihi hadarat arwahul anbiya wal auliya. Adalah annan nabi, bahwasanya Nabi yasta'zinu, minta izin akan Tuhannya. Nabi minta izin lawan Tuhan li huduri haflati maulidihi, untuk menghadiri perayaan maulidnya. Nabi datang menghadiri urang bemaulitan. Wa bihudurihi, dengan hadirnya Nabi, hadarat arwahul anbiya wal auliya. Hadir jua roh-roh buhan nabi-nabi nang lain dan bubuhan wali-wali datangan. Yakini aja lagi sudah. Wa bidzalika, dengan itu, tanzilur rahmat. Turunan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kenapa yo? Nabi hadir, buhan nabi-nabi nang 25 hadir, bukan hanya 25, 24.000 nabi hadir ketika urang bemaulitan, wali-wali hadir, turunan rahmat Allah taala. Ujar, wa qala al-Habib Saleh bin Abdullah, yahdurun Nabi sallallahu alaihi wasallam fi kulli maulidin, hadir Nabi sallallahu alaihi wasallam fi kulli maulid, tiap-tiap urang baca maulid, indal maqami fihi, ketika urang nang bedirian. Ketika urang baca ya Nabi datang, illa maulidad dibai, kecuali maulid dibai. Kenapa? Fa innahu yahduruhu kullu. Karena waktu maulid dibai itu Nabi hadir mulai awal sampai habis. Maulid dibai. Tahu lah dibai itu lah. Ada nang, "Ya Rasulullah, salamun alaik, ya rafi'a syani wad daraji, ya Rasulullah, salamun alaik, ya rafi'a syani wad daraji, atfatan ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami." Nah, ada hafal. Nah, itu syair Maulid Dibai. Jadi Maulid Dibai itu aja mulai awal sampai tuntung Nabi duduk aja. Kalau maulid nang lain waktu asyraka. Nah, jadi waktu asyraka itu kita bujur-bujur yakinakan. Ujar nang rawi baca, fahina kalau apa ujungnya apa? Misalnya sallallahu, bedirian, jangan marabuti duit aja nang begantungan. Langsung duitnya tarik, prak, tariknya berabut segala nang bahamburan baras-baras itu. Nah, di situ kita menyambut, ya Allah, ini Rasulullah datang. Nah, bujur-bujur aja sudah. Nah, membaca asyraka kita. Kenapa ya? Karena kita yakin-yakin Rasulullah hadir waktu itu. Maka bila Nabi hadir, maka seluruh aulia-aulia Allah pun datang juga. Datangnya Nabi dan wali-wali, itu kita taumpat-umpat, tagabung waktu itu dengan para aulia-aulia Allah. Kita di sini maulitan malam apa? Malam Jumat. Nah, malam Jumat tuh jangan kada umpat bamaulitan. Jangan kada umpat, ini di kamaran, bediaman misalnya. Kaya apa handak dapat barakah? Nih Nabi datangan, para aulia datangan, Rasulullah mailangi kita waktu urang baca asyraka tuh. Jangan diaman. Nah, apalagi nang urukuan misalnya, main bedom di kamar, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Hah? Hilang barakahnya kita. 6 tahun sakulah sini, Tapi urang bamauludan kada suah datang. Kaya apa kita handak barakah? Kita ni sudah jahil, sudah kada pintar, maka kita paraki urang-urang pintar, paraki urang nang mambawa ilmu. Siapa ya? Baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Nah, urang bamaulitan yang kada datangan kita. Di sini luar biasa, padang ilmu, padang urang bamaulitan, apalagi ada nang mamimpinnya kita. Belajar baca rawi, belajar baca maulid. Terus sedikit lagi. Nah, di waktu itu urang rami baca maulid di masa tabiin tadi. Summa la zala ahlul Islam, kemudian senantiasalah orang-orang Islam, ahlul Islam, bubuhan orang Islam, fi sairil aqtar, pada seluruh penjuru di mana haja, wal mudun, di kota-kota, wal mudunul kibar, dan kota-kota besar, Jakarta, Malaysia, Indonesia, di mana-mana urang bamaulitan, di Mekah, di mana dahulu kaya itu. Ya'malunal maulid, mereka bamaulitan. Ya'malun, mengerjakan akan maulid Nabi. Wa yatasaddaquna fi layalihi, basadakah di malam harinya, bi anwa'is sadaqah, dengan macam-macam sadakah. Wajar haja bamaulitan tu bamakanan tu wajar haja. Jangan sampai bamaulitan kada bamakanan. Kenapa ya kita maundang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Lalu hati senang, ya. Wa ya'tanuna bi qiraati maulidil karim, dan mereka nama mementingkan dengan membaca maulid Nabi yang mulia. Setelah dibaca maulid Nabi, wa yadhharu alaihi min barakatih, dan nampak keberkahan-keberkahan. Wa yadhharu, nampak atas mereka, min barakatih, daripada keberkahan, apa? Min barakatih kullu fadlin amim. Setiap karunia yang umum. Maksudnya apa ya? Nampak seberataan dapat keberkahan. Nang kita nih di Kalimantan walaupun banjir jua, mudahan banjir nang membawa barakahnya. Napa yang membawa barakah tu ya? Yaitu dosa-dosa urang Banjar banyak diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebuting lagi. Wa qala Ibnu Zauji fi khawasi innahu amanun, innahu maulid amanun, menjadi keamanan fi zalikal am, pada itu tahun. Dengan membaca maulid sekali, insya Allah setahunan aman. Wa busyra ajilatun, dan kegembiraan ajilatun yang disegerakan. Ikam handak capat kabul hajat, baca maulid. Handak capat gembira, baca maulid. Binailil bughyati wal maram, dengan tercapai cita-cita dan kehendaknya. Nah, jadi dengan urang handak kabul hajat, baca maulid, insya Allah hajat kabul barataan. Tapi baca maulid itu ya bujur-bujur ja kita, ya Allah, mulai awal, mulai kita nang ya ayyuhar rajul sampai tuntung ya lah, sampai tuntung ya kita. Mun kita baca, baca maulitan ai barataan. Wa qala al-Habib As-Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki fi haul ihtifal bi dzikri maulidis Nabil, apa, Nabawi Syarif, wallahu a'lam bissawab. Kita sambung di minggu akan datang, insyaallah. Mudahan sehat barataan ya. Mudahan ilmu kita barakah, bermanfaat, mama abah kita sehat di rumah, dan mudah-mudahan ikam barataan dapat ilmu manfaat, ilmu laduni kalau perlu, dan mudah-mudahan abah mama kita barataan di rumah sehat walafiat, dan saya doakan nang bujur-bujur belajar di sini mudahan alim barataan, alim, terutama nang bakitab ya, jurusan ini jangan kada bakitab, banyak aja kitabnya lagi, lawan Rizik ada, lawan Khairul ada, mana jadi ya siapa pang ikam ya Allah tampulu di sini belajar, dipalaakan ilmu di sini. Ikam tuh nang buhan Daim nang sudah dikirim ke Kalteng ke mana-mana marasa lah, marasa lah ilmu, ya Allah, pentingnya ilmu, ya Allah. Nah, maka insya Allah ikam bujur-bujur belajar di sini dapat barakah manfaat dunia wal akhirah, mewarisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin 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 ya rabbal alamin. Allah Allah al-madad ya Rasulullah ya azim alaika salawatullah. Allah Allah al-madad ya Rasulullah ya azim al-jah alaika salawatullah. Abdun bil bab yartaji lasmal atab jud وأجد بالجواب، مرحبا قد قبلنا. الله، الله، المدد يا رسول الله، يا عظيم الجاه، عليك صلوات الله. أنت المعروف بالجود مقرئ الضيوف، إني ملهوف أغثني بحق الله. الله، الله، المدد يا رسول الله، يا عظيم الجاه، عليك صلوات الله. داو قلبي وامنحه سر القرب، واجل كربي والحقني بأهل الله. الله، الله، المدد يا رسول الله، يا عظيم الجاه، عليك صلوات الله. آمين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا الله، يا رحمن، يا رحيم، يا حي يا قيوم، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا إلهنا وإله كل شيء، إلها واحدا، نسألك ونتوسل إليك بجاه نبيك المصطفى وأهل الصدق والوفاء أن تجعلنا وأولادنا وذريتنا وتلامذتنا من عبادك الصالحين ومن أوليائك المتقين. نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدنيا والآخرة. نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا واسعا حلالا طيبا مباركا في كل يوم نقص إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.